بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. Watukufu Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Hama ndo namna ridjuwao sontsi pia, tsihundru e bahati nyi tukufu inu, ha udja nike dami nanyi usiku wa leo inu, nimweshelezeni mada ndraru. Ya ndani ndo mweshelezani, uka rangu tsindja mwa zimbwana zinu, tsifanya tsirongowa nkado mbili. Apvo ya leo inu, ndedjoka uka ya raru. Usiku wa ndani, tsikawonesa wandru eza tsongeza na kaundjia mwa zindrongo zinu. Usiku wa pvili, tsikawonesa wandru usiku wa Athumani Azali yakanda anome e madepite yahe. Leo nde ya raru. Haizo, usiku wa leo inu, ngamdjoka udjifanya mbapvi ye biographie yangu. Bahi kwazo tsi kawaida ya mndru djo djifanyia ye biographie. Sha yo mndru fanyiwa. Sha ndo wasuli daraja ya lazimu ndjifanyie. Neka tsamba ngamdjifanyio, kedja kaya pvo kapvatsi wa unifanyia. Wa unifanyia ngwao. Sha ulio ndo mndrongo wa Mwenyezi Mungu yamba, فذكر إن الذكرى تنفع المؤمنين. Ngiyo wadjibu ndjifanyie mbapvi ye biographie yangu. Haizo, mimi mwananyanyu baadhwi, mze wahanyu baadhwi, bani hanyu baadhwi, tsizalwa omwaha wa 1959. Ondo mwaha nazalwa ho mdjini Moroni. Owandzao waili wazalwa ho mdjini Ntsini Mwashongo. E makazi yahangu pia tsiyafanya Moroni. Ngamshukuru Mwenyezi Mungu na hulazimisho wandru eka ngwandzao wende wauzise he maesha yangu ya Moroni enamna yakao. Hauka ngamdjuo ukaya tsika mnashioni Moribatwi, tsende hata tsipvehwa Sefader, tsiroha pvo tsende Komori Bor, emahala iho hontsi pia tsika na daraja nkuu ya hazi. Ndjaparo mana na mndru, alhamdulillahi rabbil alamina. Tsende hata omwaha wa 1987, tsimemewa shefu wa mdji Moroni. Ndjamana na mndru. Hata omwaha 1993, Mwenyezi Mungu hanipveha pvo ntsi dju pvanu. Tsidja, tsienshi, ndami ne mafundi. Miongoni mwao, Al-Mufti Sabik, Sheikh Dhannun. Tsienshi ndami naye hata Mwenyezi Mungu yadja mutwara. Ndjamana na mndru. Tsilawa yapvo, tsienshi ndami ne notabilité. Mi nde dhwamana wahe mali, wahe notabilité, ikao era. Haizo, septembre 92, naka upashiya udja pvanu. Baadhwi za wandru wandjuwao, ndjakana maesha mayi. Hauka tsika ufanya hazi Socovia, hazi ya la Kikomori, Comores Import. E maesha yangu yaka mema. Ndjadhumana udja hunu ndje tsahe maesha. Sha ulio wandru wali mndru, yaka wakati ubani ya, wakati udja Ulaya, kadjaka wona kangena dunia. Ba ngapvo baadhwi kao, ndo waka udjitra uwade, ndo watsodja Ulaya. Wangu tsono kale dzina ndo nilo kandjadja Ulaya. Yapvo ntsina dunia. Tsipashiya. Ikao e visa nakanayo, tsikana visa de séjour. Ba tsidja, tsifanya hazi ne visa iyo. Sha unadja naone ntsi, ye riziki ni hantsi, tsibaki hunu. E dalili, wo msafara wa mwando wahangu, mswada tsikazo mharumao. Yapvo yo nde dalili ya uka, ndjaka udja nitsahe maesha. Akapvo tsibala maesha hudja. Msafara mwando wahangu, mswada tsandisa montsi hata kume. Tsini mwashongo. Yapvo nde dalili kadja karumata. Sha e riziki nipara. Tsidja. Tsidja, alhamdulillah rabbil alamina. Nswambe maesha yangu Marseille, mana ngamuyadjuwao. Alhamdulillah. Ndjamana na mndru, ndjavurana na mndru, ndjaparo hitalafiana, ndami na mwanama, ba zo na alama, tsihantsi wa dhwamana, wahe notabilité, tsihantsi wa trésorier, wende dhwamana he mali. Harumwa mkontsi watrendelwa ni Said Bwana ikao ndo raisi wao. Hata mpaka leo, ye daraja yo ngami nayo, mi nde trésorier wahe notabilité. No ngami pvanu ndami nanyi, kwadjanifanyia tabuhithi yahusu omkontsi wahe notabilité. Takriban maha mine pvanu tsena, tsihantsi wa raisi wa hishima wahe Majlis Ulama, ikao raisi wayo, e mwana Masudi, yazaliwa mdjini Ikoni. Basi rifanya mwaha, mufti hakapvo siku nakawantsiwa, Ali Mohamed Kassim, le grand mufti, hakapvo. Basi rifanya mwaha, e madhwamana wahe Majlis Ulama, miongoni mwao Suudi, ne mwana Mabakari Djae, mwanashe wangu Sheikh Nizar, imamu wahatru, watsanganya mpaka hapvaha hatsotsanganya pia, ye raisi ndawe. Hata le 28 mars 2019, ngam dahoni hangu, ngamwangaliyo ye telefoni yahangu, no ustaarabu wa pvaha, tsindja mwe Facebook wala ngamwangaliyo. Ntsona e mwana hangu Faisal Abdusalam, no wananya Majori Muti Nasser, wabalwa pvala, bu, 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 kadani. Tsisuive pvala harumwa e telefoni, tsihundru pvala ngwafumao. Tsendo angalia pvala, tsendo Athumani Azali, nge mtsa mndru nguzino. Tsitrendezo wana hangu, wo wararu, e mdzima kana maha mfukare, e wasaya minane, e wasa maha shenda, Mwinyi Baraka, wende tsoda. Tsiwabala rende Porte d'Aix, haluwa ya Kimanga, sha mdja bada pvo place. Tsirenge ze makartasi yandziwa, Azali nalawe, ngeandzo sharia, tsinikuwa wana hangu wao wakana na makartasi wao, wahimi nao helinu. Basi, journaliste we, Dima Abubakar, hadja nihundru, wondo pvala na hafila ndami no wana. Zimtaajabisa. Ha wakati kawe mabani yangu, wa miharu wa madami, watukufu raha nami, wazalihane raha nami, wamilanatsi amadami, wahafilihana zindrwadjina. Mimi tsihafilihana zindrwadjina zinu. Hanisa masuala yapvo. Ka bo mze, wo pvanu, tsimwamba kaya, randzi wakati nako dahoni, na Faisal Abdusalam. Yaremwa mizinga ndeno wananya, na Athumani Azali nge hula nguzino. Ika wadjibu nidjihundre pvanu. Hauka Abdusalam hafu, kana uhapvo djuu yadje yawaniye Faisal. Tsidja, tsika wadjibu ndje pvanu. Na mi ngamhuniko miadi katsina uroha pvanu. Mpaka Athumani Azali halawa. Haka omwendo Athumani Azali yalo nuwo unu. Eka ndo bula ya ukontinye. Yapvo ngudjo djanike Lukumani. Yapvo wana wanu kwana wenda Komori. Haka, ngamhambi bo mwana, yende na mwabesayi. Uka pvepvira maha pvanu, Athumani Azali yakantsi ndro, ngudjo andisa utowa roho. Kene ketsi katsabalike tajiri, baba sijo katsi ya hunu, tsezi nunga mzionao. Handisa utowa ze roho. Epvenge haizo. Tsika udja pvanu. Usiku wa leo inu. Ndje nimwambiyeni. Uka Abdusalam. Na mbaba Mwitwi. Na mbaba Nasser. Na mbaba wa majori wa yaula juzi hafa. Owazee wala kwana uheya tsena wadje wawaniye owana hawo. No wadunga apvo piya, hata wadja wasili watoto 28, wandru 30, waulwawa ne ezi ya kifudjari ya Athumani Azali. Baada tsifanya mwaha wa bwana, tsimpara mze wahangu, Said Hassan wa Said Hashim. Tsimuzisa. Bo mbaba, erifanye. Pvayana shezia. Ka ekudjamba ukaya Abdusalami kana uhapvo dju tsena. Yadje yawaniye Feswali no wananya. Na Hamada Gazo na wao. Tsamba tsizamba. Hamba ba yenda ba mdjo hudunga. Amshukuru Mwenyezi Mungu ba handungu hadja tamani, hata Mwenyezi Mungu hadja mtamani. Kamwono katsika ufanya madjilisi, yatre fatiha ndaye. Rika ufanya dalala use corona, ni mabada ya djiri pvo ntsi dju, neze tabu zila, yatre fatiha ndaye. Handungu. Hata djeri waswili, mois de novembre, Mwenyezi Mungu yaka udja ya mtamani. Kadja ndratsi. Apvo apvaha inu, tsi ndo ndjo kauziye bwana. Apvo tsi ndo ndjo kauziya. Apvo ala waswili daraja, uka mndru nguralwa hitswa. Ende hadzihwa. She hitswa shipvulwa. Harenge sashe hatrilwa. Wende watsi mwagali hasitswa neze nguo. Ahi tsi ndo wakati ndjo kauziya. Hauka miadi yo nde, medele la suda sa suda shinu. Ifo nitimizi. Tsina uziya. Paka Mwenyezi Mungu haritoleya Athumani Azali. Nami, djasadi ngamdjuliya ngano londro. Hauka mirongozi nayamba piya mwe, rayamba mwe bwana inu piya. Wakomori wayono. Wayankuliya. Hauka montsi, ledja la daula haki, lilawana na Marseille. Baiko haina mndru kutolera nga bende mwinyilo. Hani mndru na leke. Hauka hani wanilo daula haki, amgana haki abende mwinyilo. Hauka haina mkomori wanilo daula haki. Sha ye mzatse na pvanu Marseille. Uno toela fudhila. Haizo. Ntsulo wakati wa uziya. Hauka ngamwona wezi djiri. Said Hassan tsena. Mndru wa maha 85. Raisi wa daula. Mana baikwa ye dhwalimu, sha havotiwa 2016 hata 2021. Ye geste yaifanya pvo Badjanani, ila hakauna bantsiziye. Wakati mndru hatsi kaye raisi, yadjuwe, enda benike micro. Ha wakati wa Said Hassan akauhirenga, sha haporwa. Amba ngudjo porwa mze wahatru. Ahlul Bait, Mufti Sabik, wa wazazi na djaza he piya, nge waka umpara mmike, nyi mwono ka Athumani adjo enda ifwa kuwe. Nge hamdjibudje, hamba karadhi ba ntsunika. Ye fasiri pvala hindri, kuna udjo urore mila. Udje pvo Badjanani limbakwe la mila. Udje urenge micro, udje urenge micro ya madjilisi, ya mila nantsi, wambe pvo pvehuruwa. Nawe huruwariya, wende zaho. Hazitimizi. Mwono. Ehe. Bahi ya ngudo sukula. Hata djo nde tarehi ya leo inu. Na mnambe na pvwake mdzima pvanu, ya nambe mba mrongozi ya maana, Athumani Azali yaifanya. Eka tsitsora hitswa. Hauka pvala, hahundru le djapizo la mbaya hatru, Abubakar bin Salim, ngamwono za ndugu yafanyao. Hepvo nge haizo, tsikandza nifanye bilan ya izo zafanyishiha pia, hata djeri wasuli usiku wa leo. Nimwesheleze zenu, wa Komori, mabani hangu, wanashe wangu, wana hangu, wazee wangu, uka Athumani Azali, woyi tsi mndru ikao ngena irumbisha ntsi. Hauka mwono izo yafanya. Ka usiku yakanda nome mabana Bakar ho Domoni. Untswaza nivo mndru mahala mandru adjina. Yakanda yawanome. Yatowe sharia sha ndrabo shahe shila. Haungua emwana mwanamshe wangu mhono. Gendarme ula. Haka hata tatiba utowa roho kwadja ihundra. Uliho ula wahao hamungo mhono. Ehe. Nge baada mungo mhono. Hadja hafanya. Hata ndugu hafanya hata kadja zihundra. Haono ke aibu yahe ngedjo kauheya. Hapva emafudjari ndo wadjaza. Hauka katsuwa ya wendo. Henda towa djaza roho. Mwono djaza. Izo hafanyiwa. Soto katole roho. Havuriziwa mwe pare ambassadeur pvontsi. Hatsosizwa pvala, hau hatsambulwa pvala, hau kantsu ka wamuhosa, watsomtsambua pvala, hau wamuhosa, ndenyi odjo ka wafanya. She, zemba mdogo ya manara yona pvala, enguo, yandziwe kurusiu, wamkaza yo pvo dju, baya. Wadja wahala mahuri, harimwa epare ambassadeur, wamvuliza pvala wamrantsi. Ezilo nyuma pvo mzienshi nyontsi pia. Haizo, ika wadjibu, usiku wa leo inu, reshelezizane, kabla raredja ndjia harimwa efaze ya raru. Faze ya raru. Ikao efaze ya raru inu, haina mndru mndru hasi. Haina mndru mwendza imani. Haina mndru mwendza hikima. Haina mndru wa twamia wahe ntsi yahe. Yo bidi yake mhara. Donc, efaze ya raru inu, ngentro uhara. Hahindri, usoma bwana, Azambi Azali. Astaghfirullah. Usoma bwana, Azambi Sambi. Hamwamba ukaya, esanduchi ya raru yadjo hila Sambi. Salami. Nawe, bo Baruani, bayi kwangu mremo, sha kudjavuka. Donc, ouhara ngo ndapvi, ouhara ngo uka, Azali wo yeka uno haya. Ndrongo mndru yahamba. Haka mwono, kadjaza, hafanya sacrifice ya mhentsi. Ezilipvwa zahe naye, hamtowe roho. Na wo ndaye waye. Mndru Ali Radjab, wo mndru akanda ya 100%, hamungo mhono. No wo ndaye waye. Mwono koloneli Arifi, izo amfanya, na wo ndaye waye. Mwono mufti Sabik Twahiri, izo yamfanya, wo ndaye waye. No mwono akaka urenga avion, yapveze Shamsudini, yambehe Dar es Salaam, yende yangaliwa, no yarentsi Twahiri yafe yapvo. Yarentsi koloneli Mwali wala yafe yapvo. Donc, hauka Athumani Azali, yeka pvendze mndru mwendza ankili. Yepvandza mndru mwendza makri. Hauka yena makri. Emwana masomo bwana zamba ndo, hamba Athumani Azali yeka na akili, yena makri. Pvahe kare bwake mndru yena akili, ifo yamtowe. Epvo nge, mimi militaire kutsina mizinga. Sha ni amini u Mnyezi Mungu. Ni amini une Qur'ani. Ni mitrume yahe, ne ziyo. Le visibe ilo tsi lahangu mimi. Ilo lahe sharia sha 2001, shavotiwa Mwali. Sha appliqué hata mpaka leo, yo ndo ile 26 mai. Donc, ustaarabu uwo, uwo wa Mwinyi Baraka, uwo wa Mamadu, uwo wa Hamidu Kalila, uwo wa El Arif, uwo wa Hassani Hamadi, hata djo wandru waonanya wontsi pia, wo ndo wenyi le 26 mai. Nge mze Mitterrand sha hindri, mze Mitterrand nge pvanu, hauka tsi nge medika mpaka yalawe. Sha ngamdjo mwesheza ni ndrongo mdzima. Ze ntsu zinu mwana mdjuhu wangu yaulawa. Faina. Haina mndru kutsodjuwa mba yatolwa roho na tolwa roho. Yo hamba ya lazima tolwa roho Athumani Azali. Hauka ngwa hatowa zindji. Athumani Azali hatowa roho zindji. Donc, yapvo kabla ya uwaswili, mna motro wakeza, utuhumla kandatowa ya Faina. Mfundwa kweli ya undabo, ye mahakama ndo ndo udjuwa. Yapvo, bo mahakama, usiku djo kautowa wahe mna motro oyi. Na ritowa Athumani Azali le 26. Hauka pvahe, na mwazeze roho yazitowa. Roho 30 yazitowa. Hau mnambiye, yatowe amri, e mwana wangu Mwikoni, Gazo, yaulawa. Mwambe, yatowe amri, Feswali no wananya, waulawa. Mwambe, yatowe amri, Bapale, yaulawa. Yendo, Athumani Azali. Hauka msha zera bubele nda amba, uyakandza wani Athumani Azali. Donc, nge bidi roho ya Athumani Azali itolwa. Hauka من قتل قتل. Ebe nge haizo. Mafundi pia mdjuwa wakati ndo nunu, ngamba nari amini Kur'ani, nari dungo mwendo wahe Kur'ani, wo ndo riliyo. Sontsi pia. Yapvo na lalisa Athumani Azali. Haizo, mashababi, mawatwaniya, wahe daula haki. Le 26 mai tsi ndo ngaridjao. Wo ndo wakati randisa ibwana yahatru. À partir ya le 27, ngaridjao mwe bwana. Shinu idjihadi, riwanao. Ikatsa banga mi mhara, yapvo ntsi mtani uhara kamtsidjuwe mwawana. Sontsi pia ngatsuomba, ngatsuvuba masimu na mtsana. Yo nkodo ya tsureka 24 heures. Sha ze simu zawo zibaki yapvo. Ehe, nge mi ulo na maha mili wa nusu. Ze simu zawo ngedjo kauzimia. Ngedjo ndo henda ula haki. Muli mafanye maha miraru. Ze simu zawo ngedjo maha mitsanu. Ya shidha. Na mweshele kabla fanya maha mfukare. Mwaka umtowa 2006, ha Gungu. Ntsidiwaze izo, donc maha yaifanya pia, ntso ibisa mashidha. Sha ndo kani udiwaza. Donc, mimi, mze militaire, mbaba yaza wana, lona uaminifu kwa wandru watolwa ze roho wana. Wababa hawo kwana owahafa, kwana wapvo djwadja wawani, tsina uziya mpaka Athumani alawa. Ebe nge, hele dzela ho raisi wa daula haki. Ngamwambiyo ka haini mndru ikao ngwanile daula haki, ye bwana hatru yandise mfumtsanu. Nanyi, haina mndru natawaze wotasi. Yandja mwe bwana inu, bawo bwana Abubakari yadzishiwa, na Omar, na Ali, na Othman, ngamdjo hisabula sawa nao, hauka shinu djihadi. Upvanu ntsi iliyo, ya uka ine ndo rongowa. Mwaisha izo Brice yamba juzi, wakadja rongowa nayi. Sha hatsamba ukaya, eka Belou ngole wo jeshi, ngapvo jeshi kuu hanilo, yetsi nde la Mungu. Wabala mashirika na esase nde hatwa mndro. Mnyezi Mungu ya mwana atsulisiwa. Kadhalika nyinyi mwahima mwanile bwana inu. Yamba mdru atsihuzunihe. Ba Mnyezi Mungu ngena si, na mwana. Nihundre mwa ze doctorat zilo Ulaya. Mze militaire kadjandja likoli hata simu ya kaidji. Na mafuvu djana, mengo shahida ngwawazao mze militaire ka, nge mengoni mwa wandru ladhimu watowe Athumani Azali, ende zahe muda utsoha hale pvanu. Nguuziswa fikira, nguuziswa mali. Hudjumwe mbwana inu, hata mpaka leo inu, wayi wanao, ngwao yapvo wana mo, ntsu wakaza ndrabo, mze militaire nguuziswa fikira, nguuziswa mali. Wo mdru ikao yeka djwandziha, yeka djisoma shizungu. Sha ye dini ndo kotsi somo, yo nde mana iwaniliyao. Mi, eka tsimwambiani uka, haina za hadja, za uhusu mali, za uhusu fikira, za uhusu nvuu, kamuuzisiwa. Ngatsidjidhwani naye. Na mwende mwangalie, rika wenda Genève. Tsiwabala makara mayili. Wenda Genève. Rika wenda Nice. Tsiwarenge kara. Rika wenda Paris. Tsiwarenge kara. Rangu ndo suku na leo inu mkotsi ngwendao. Na nyi ngamdjuwao Ulaya, kakapvana zendao bali, kamba hindru. Sha Ulaya nizumishiyao, yao mapesa. Ngapvo nyumba yatolelwa hantsu apvo. Iseseseli yao, hunu kapvadja nyumba za bure. Yao mapesa. Ebe nge haizo. Tsikaza ndeta yemba pviyo, ondro atsidjo djishangalia, mndru adjo djeleza nayi, adjo djizingamanya. Apvaha inu, ngamdjo ukaza kifu. Mrongoze wana hangu, ne mabani hangu, no wanashe wangu, wahe daula haki. Basi djanibu piya ngizo. Risali wasili e prolongation. Hakaye, o mpira unu ngona prolongation. Sali wasili. E prolongation, ngiyanisao le 27 mai. Yo nde prolongation yahe match. Ha miadi, na irenga, na Said Hassani wa Said Hashim. Katsina uzazi mbwana zinu, mpaka Athumani Azali halawa. Ngamumtsahoni, wandru wahe daula haki. Piya, hamme, hamshe, mdzadze mwendza irumbi. Piya, o utadjiri wahe bwana unu ndrongo ndzima bali. Ndo mwishiliano wahanyu. Eka mwishiliana, nyontsi piya, ridiwaza na mirongozi watiti, ridiwaza utrende, ridiwaza fulani, rikama neze komite za wakati wa liswali, rika daraja ndzima sontsi. Ha mwelewano, ha mahaba, ha maesha, ha mdungano. Basi, Athumani Azali ngari mniko mfumo ngadjo mtowa. O windji mwizi. Nana mze militaire utsina mizinga. Handa zitso hudja mdjo halale dingo. Zitso hutadja mzinga. Ngamtsotsaho mwishiliano wahanyu ba. Katsi undano mwishiliano wahanyu, wo ndo utadjiri wahe mbwana inu. Rikubaliane, uka haini swala itsona imamu, yapvo yo batwala. Rikubaliana mndru mdzima hatrende, na rimdunge, djeli rimshukuriye, au rimlaumu. Au rimlaumu. Sha ze daraja, ze 48 heures zinu, karina udjo hitalifiana. Haina mndru udjo mwishiya. Bwana mawandzani wangu. Uka ngutso mna mushkili, wo ngufanya hazi za Athumani. Izo ndrabo wakati mwe daula haki. Uwo ngufanya hazi za Athumani. Epvo nge hautimizi. Ngamlinde dje. Ntsuve pvamreke mwandzani wangu kakatsuhandza. Ntsuve pvamreke mwandzani wa fulani kakatsuhandza. Sha ngambe pvo mndru mwishiliane. Nyo mwidja so mwidja, ni henabwe, ilo kalima la kiaswili, la kimbadjini, no litowa Athumani Azali. Ika rikubaliana, ngadjo umtowa, na wenda nao, kaza kifu, ho handza Mnyezi Mungu, haudinde dje, ka utadjiri wahe mbwana inu, ndo mwishiliano wahanyu. Eka mwishiliana, mrendeha No mwidja, so mwidja, ihe nabwe. Ho wakati wa hale tsi ndo wapvaha inu. Basi yapvo wo ndo utadjiri wahe bwana unu. Niyo, kena udjisa. Nende na ukaza kifu. Rane dja dhukuru, owandru madhwamana, mishindji wahe bwana inu. Karidja mwe daula haki, nde mwana hangu, Abdallah Abdou Hassan. Katsifumbwa Abdallah Abdou Hassan, nde mwanashe wa heza inu. Apvo tsifumbwa mndru wa mndru ngapvo pia. Ntsidjomba tsitsunguwa ndjafumbwa ola. Kangarifumbwa walo pvondze, wafanye ze hazi. Ngamshukuriyo omkontsi, ikao mwandzishi jimla wahao, Barwani, ne dhwamana hao, Mohamed Ali Swalihi, harumwa ye conférence yafanyishiha, yona lera 24 pvanu, namna yapvira, ngamwishukuriyo, na uombeya mwiso mwema, na uwambiya ka jitihadi, jitihadi, eka tsifumbwa wao, ngamdjo Sud. Mshukuriye owanama, nduzangu, wa damu, wa Mbadjini, omkontsi wafanya usiku wa djana, na uwambiya mwiso mwema kamngwapvendze, ka Mwenyezi Mungu ngudjo wanike kupu, wandza Rabbil Alamina. Eka ridjo ndrwa opiya, yapvo ngaridjao emadhwamana wayihantsiwa ni Abdallah Abdou Hassan, eka tsifumbwa Sakani, porte-parole wahe daula haki, tsiwaswili mbadze mwendza irumbi, Sabikiya, yapvo tsifumbwa wadunga pvo piya, hata dje waswili Masudi na Ismaila, no wananyao wadunga pvo. Ngamina uaminifu, uka ndjadiwaza Sakani, mwana mdjuhu wangu. Epvenge haizo, namkeradhi, ritsike wale, risiyo tawe ndziya, nimwombeni mwendo mwema, wa khairi, ba uhandza ha Mwenyezi Mungu. Eka mwishiliana, msihane matsa, heli, Mwenyezi Mungu ngudjo mnikani, ngudjo mnikani ushindzi, na mi ngamina twama ndjema, uka Mwenyezi Mungu ngudjo mnikani ushindzi, ho handza he Rabbil Alamina, daula haki, daula haki, daula haki, wa ma tawfik illa billah.